Pakai topping apa itu? Bebas sesuai request. Oh, sesuai request. Minimal berapa topping? Minimal dua. Dua topping. Ini lokasi di mana, Bang? Lokasi di perumahan BCA. Perumahan BCA ya. Ya.